di hamuna laenami Sitompul. Nga dia halak lae? Adia ho, Bapa? Jongjong ho hulahulanta. Hulahulamu on lae. Paksapaksa laengku ma. Lam ute sehatna ma lae tu joloan ni ari on, ate. Dison hamu tong di lambung ni ito on. I do, cinta dope lae sampe tu saonnari tongkon kan. I do. Di hamuna laenami, ibotonami, dohot keluarga besar Sitompul. Gabe, Tulang. Dison ro do hami lae. Ito, sian sude anggota ni punguanta na sahat gokhon dohot joumuna, i ma di parrumatanggaon ni berenami. Mansai las rohanami. Las rohanami. Bereng hamu ma ganjang hami sian hulahulamuna. Godang do hami. Nangkaningan sengaja hami do parjolo borunami, paribanmu, bere dohot ibebere mandapothon hamuna. Alani lae dohot ho ito, las ma roham tu joloan ni ari on. Sai dipasupasu Tuhanta ma hamuna. Siganjang umur ma laengku dohot ibotongku sahat tu na marnini marnono haduan. Ate, pos do rohanami disi, tung songon on pe parronami. Unang ma mangkurangi di las ni rohamuna. Gabe, Tulang, gabe. Adong pe laengku dohot hamu ito, songon anggaran dasar ni punguanta, na sian kesepakatanta do i. Unang ma bereng laengku dohot ibotongku secara kuantitina, alai bereng ma di las ni rohanami, las ni rohanta, apala di partingkian on. Jadi, tung berenami pe annon dohot borunami, dongannami mangkatai, anggo tu hamuna, adong ma muse angka tingki na uli na denggan di laengku dohot ibotongku da. Songon i ma na boi sotonnami tu hamuna, laenami dohot ibotonami. Buat bere kami, si Andre, ya, juga sama boru kami. Tadi dibilang kalau Butarbutar sama Sitorus sisada boru, ya, sisada boru. Tadi sinamot juga udah kami terima. Itu menyatakan kalau di rumah kami ini istrimu adalah boru Sitorus, ya. Doa kami dan harapan kami, keluarga kalian jadilah keluarga yang berbahagia, yang senantiasa penuh berkat yang daripada Tuhan. Mulai saat ini, Amang Andre dohot ho ito, berhentilah dari muda-mudi. Ya. Mulai dari sekarang, ya, mulai dari saat ini, kau sudah menjadi bapak rumah tangga. Jadilah jadi seorang bapak. Jangan hanya jadi bapak-bapak. Ya. Beda, ya. Antara bapak dengan bapak-bapak beda. Untuk menggapai seorang bapak itu adalah susah. Yang bisa mengayomi, ya, yang bisa mengalah untuk menang, dan segala sesuatunya. Jadilah jadi bapak dalam keluargamu. Ya, pintar sama hula-hulamu juga. Juga sama bapak dan mama. Kalau keluarga kalian keluarga yang berbahagia, bapakmu sama mamamu juga akan senang dan mereka akan panjang umur. Nang songon i di borunami. Ate. Jadi ma ho boru gabe ina di keluargam. Unang holan ina-ina. Ya. Bukan hanya ina-ina, tapi jadi ina. Nanti ditanya sama orang tua, apa sih bedanya ina-ina sama ina? Ya. Songon i ma na boi sipatonnami tu hamuna, berenami, nang songon i borunami, hatop ma hamu antong dililiti andormuna tu joloan ni ari on. Tuhan Yesus memberkati keluarga kalian. Botima. Hupasahat hami ma tu dahahang. Jadi, mauliate ma di dongan tubungku, suang songon i angka borunami, suang songon i nang berenami. Jadi, dison ro do hami lae dohot ibotongku. siala naung manjalo pasupasu parbogason bere on dohot tu boru niba si Ernita. Jadi hamuna laengku dohot ibotongku, tung mansai sehat do hubereng hamu, tontu nga las roha. Jadi nang dohonon pe tu hamu lae, sai tongtong ma hamu didongani Tuhan i, dipargogoi hamu ate. Anggiat ma lam tu sehatna hamu lae ate. Jadi sai tongtong ma hamu dilehon hahipason, dilehon hagogoon ate. Jadi sai anggiat ma tutu songon na didok ni ompunta sijolojolo tubu, andor hadumpang ma togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Nangnang ma saur mairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Jadi bagi Amri, bere, suang songon i borungku, kami bahagia, kamu sudah nikah kan? Jadi itulah. Jadi doa tulang, berbahagialah kamu, ya, dan sukses. Jadilah keluarga sebagai contoh di tengah-tengah masyarakat dan juga di hadapan Tuhan, ya. Nah, jadi i do, dison diboan hami ulos, ha? Ulos sian tulang. Hugorahon hami ma jo. Ni on ulos sian tulangmu Siantar. Ulos sian tulangmu sian Porsea. Ulos di tulangmu sian Bangka. Ulos sian laem Jakarta. Suang songon i ulos na baru berkeluarga mamasumasu na di tanggal 6 Agustus i. Dipasahat dison ulos. Ala naung manjalo pasupasu hamu iboto ni on, laem on, abangmu on. Suang songon i sian Charles, laem sian Jakarta, ya. Nah, jadi itulah. Ni on ulos na ganjang, sai ganjang ma umurmu tu joloan ni ari on. Dipasupasu Amanta Debata. Ulos na hapal, mangulosi badanmu ma on, asa las hamu, las rohamu tu joloan ni ari on. Ulos sigodang rambu, asa godang ma pinomparmu tu joloan ni ari on. Ate. Jadi asa songon na nidok ni ompunta sijolojolo tubu, tubuan laklak ma tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Asa tubuan anak ma hamu tubuan boru, donganmuna sarimatua. Emma tutu, tulang. Di ujung Palangka tu Lumban Siborotan. Disi hamu mangalangka, disi ma dapotan pansamotan. Emma. Asa sahat ni solu, sahat tu bontean. Naeng pasahaton nami ma ulos on, ulos na ganjang on. Sai sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Jadi, ba, nga be, ba, pasahat ma puang anggia. Asa jalo gondangta. Mauliate. Amang pande nami. Santabi di hamuna hulahula nami, tulang nami na burju. Hulahula nami, hulahula na burju, tulang. Tongon dison ma hamu tutu na laho pasahat ulosmuna, ulos holong, dalanmuna mangido tangiang, mangalehon pasupasu tu anakkon nami. Nang songon i hamuna ma tutu annon na gabe manobu ianakkon nami tu bagas nami na martua. Di holongmuna i, di las ni rohamuna i, di tangiangmuna i, tulang, ndang tarjalo hami sude pambahenanmuna i. Tuhanta ma tongtong na mangalean pasupasuna, na manggohi pasupasuna tu hami parboruonmuna, pargellengonmuna. Molo tung pe, tulang, amang raja, hulahula na burju, ndang boi hubaen hami marbungabunga tanganmuna songon sipalas rohamuna. So tung adong panaritan ibada dohot di tondi. Molo tung pe antong sahat ulosmuna i tu ianakkon nami, nang ditogu hamu beremuna tu bagas nami na martua, laos dison hujalang hami hamuna songon amplop na godang sipalas rohamuna, so tung adong mangkurangi sangap. Tangiangmuna i ma na gabe gok pasupasu hami tu hami pargellengonmuna, sipanggotgoti ma hami di hamuna hulahulanami. Songon i ma hupasahat hami hata gabe hata horas di hamuna rajanami hulahulanami, mauliate.